Tere pärast lõunat kõigile. Hea meel tervitada siin nii suurt auditooriumi, kuulamaks siis Eesti mõtteloo konverentsi. Esimesena saab avasõnadeks sõna Teaduste Akadeemia president, akadeemik Tarmo Soomere. Palun. Head külalised, daamid ja härrad, tere tulemast Teaduste Akadeemia 80. sünnipäeva teise osa, teise vaatuse avamisele. Üks institutsioon ei sünni ju maailma lihtsalt niisama. Selle üle mõeldakse pikalt, arutatakse pikalt ja kui Eesti Vabariigi algusaastatel tõusetus üldse küsimus, kas Eestis võiks olla Teaduste Akadeemia, siis leiti, et Eestis ei ole vastava kvalifikatsiooniga inimesi, nii et 20 aastat diskussioone kulus Eesti Vabariigi algusest selle hetkeni, kui 28. jaanuaril 1938 kirjutas Konstantin Päts alla dekreedile Eesti Teaduste Akadeemia loomise kohta, mis jõustus ilmumisega 2. veebruaril samal aastal, nii et 31. jaanuaril oli väga sobilik hetk alustada Akadeemia 80. sünnipäeva tähistamist. Nende jaoks, kes ei ole Akadeemia traditsioonidega kursis, täna on vale nädalapäev. Eesti Teaduste Akadeemia üldkogud ja selle satelliitüritused on alati toimunud kolmapäeviti, nii palju kui mina mäletan. Seekord on see päev reede, ja põhjus äärmiselt lihtne, täna 80 aastat tagasi, 20. aprillil 1938, toimus Tartu Nõukogu saalis Eesti Teaduste Akadeemia täiskogu esimene koosolek. See on põhjus, miks me nimelt täna koguneme. Ja mul on äärmiselt hea meel, et Eesti Rahva Muuseum on meile seda saali ja kogu oma atmosfääri võimaldanud. Me hingame sisse Eesti rahva ajalugu, ja meie väljahingatud õhust kunagi taimed sünteesivad jälle midagi head. Akadeemia on tavaliselt mõeldud teaduste akadeemiana ja teaduse sõna eri keeltes on, tähendab erinevaid asju. Inglise keeles tähendab see enne kõike loodusteadusi ehk tegelemist faktidega. No faktid on ühed jonnakad asjad. Mõned faktid on ebameeldivad, näiteks see, et me peame ära maksud ja me kõik kindlasti sureme. Mõned faktid on poliitiliselt ebakorrektsed või äärmiselt tundlikud, näiteks see, kui suur on Eesti energiatootmise süsiniku jälg ühe inimese kohta. Aga midagi ei ole parata, need faktid on sellistena olemas ja kaasajal pigem me näeme protsessi, kus faktide tähendus muutub. Mitte selles mõttes, et nad erodeeruksid või mitte ka selles mõttes, et nad on tegelikult olulised ainult koos ja seostatuna, vaid et see teaduse kuldaeg, kui faktid olid enam vähem täpsed, määramatused väikesed ja panused samuti hästi väikesed, see aeg paistab olevat pöördumatult möödas. Newtoni seaduste puhul on need seadused võrdlemisi täpsed, kuni me ei jõua valguse kiirusega lähedaste kiirusteni, aga panused on ka väikesed, me kõik teame, et kivi kukub alla. Ja tuul võib teda veidi kuskil ühel teise poole viia, aga lõpuks kukub ta maha. Ühiskonnas ei ole asjad alati nõnda. Ja klassikaliste akadeemiliste väärtuste ja faktide lihtsuse ekstrapoleerimine tegelikele situatsioonidele ei pruugi üldse olla võimalik. Enamasti jätku ühiskonna küsimuste vaatlemisel ja veel vähem kultuuri küsimuste vaatlemisel aega. Ja ikkagi tuleb teha ratsionaalseid ja tulevikku vaatlevaid otsuseid. Ja see on nii nimetatud normaalsus järgse teaduse, post-normal science, 4-kordne väljakutse, et määramatused on suured,
väärtused on seatud kahtluse alla, aga panused on kõrged ja otsustamiseks aega ei ole. Nii näeb see asi välja klassikaliste loodusteaduste vaatekohalt, aga kui siis võtta ja astuda ainult väike samm kõrvale või pigem pöörata teise poole ja vaadata humanitaalsotsiaalteadusi, siis nemad on kogu aeg selliste väljakutsega tegelenud. Nendel ongi alati määramatused suured väärtused, mitte seatud kahtluse alla, vaid teadaolevalt muutuvad koos meiega. Panused on kõrged. Kui ühiskonnale midagi valesti öelda, tõuseb ühiskond tagajalgadele ja seda ei taha ükski poliitik. Ja otsused tuleb teha kohe. Täna me räägime ja kuuleme Eesti mõtteloost. See on see koht, kus see neljakihiline väljakutse, milleni klassikaline loodusteadus on praegu jõudnud või jõudmas, kus see väljakutse on olnud sellest ajast peale, kui eesti keeles mõtlema hakati. Soovin kõigile head kaasa mõtlemist.